Tsoom phooj ywg, nraug vau tsuam lawv kab, pob tag, kab tu tag lauj. Tsis nyob tsev lawm, ib mus nyob tom ntxhais vauv lawm, cua hlub tom no ib tsis paub. Xa tsev twm vau tag zuav tag lawm. Nws mas diau no es lam luj dlawb xwb, tsis muaj ib tug cag li. Cov xu pos tu. Tas los mas. Ntoo no ces twb tsis muaj cai qho li, tsis qhov yawg zoo tsis ntaus twm xwb. Ntaus twm ces paub tag. Nws luj luj no xav tas ntshe nws muaj cag khov. Has tas lawv ntshai tas ces ntaus no ntag, lawv naj noog naj noog has kom koj tsis yuav. Yus ntse tsis tau mus txav saud ces tom tseeb li lus, tsuam kuv lub vaj, tsuam tsev nyuj pob tag ntau. Ua cas tus ntoo no paub lawm nrag, cua tsis muaj cua plaws nrag tuaj. Cov twm nyob hauv nuav ob lub tsev twm ntag tab sis ua tsis raug cov twm. Kuj yog, Yawm Saub kuj pab kawg. Tsis yog tim puab cov tub mab tub qhe, tim tus ntoo, tus ntoo tsis khov. Yeej ntau lub tsev lawm, tsis raug cov twm no ces yog Yawm Saub cov tub mab tub qhe thaiv xwb os. Cov tub mab tub qhe thaiv, tim yog tim cua, tim nag, tim tus ntoo no tsis khov xwb os. Nej sim saib tsoom phooj ywg, nej ntoo nyoog tsag tab sis cag qhuav tag cag lwj tag no ntag. Tsob li ntawd ces ob tug lub vaj ntsoog tag, lub tsev nyuj ntsoog tag ces ob tug txhob ua tawm xyoo tshab peb muab ntuv. Muab ntuv. Xyoo tshaj qab dej puab tsis ntub zeg no. Puab ntub zeg no. Ntub kom tag yav ntau ne. Ntub kom tag ob peb leeg lawm muab hluav npau khi. Hluav npau khi cov ceg saud muab txav tawm kom tag mas mas ntub mas txhob tawm. Nplawm xav faib peb, nplawm xav faib peb nplawm ntau vaj. Nyuaj nyuaj li no, nyuaj li no txhob txawj ntub laib li lus. Ua lub qub, twb muaj lub qub, yuav lub vaj qas ntoo tom no tib si no. Vaj qas ntoo no ces tej ua tshais ua mov xwb, puas tsis muaj zaub noj thaum twg mas dlha khuav khuav tom vaj xwb. coj tag lawm, kuv tias neb ua no muab ntov, tus ntoo no mas yog ntov mas vau li no xwb no, tus ntoo na. Yog nws vau nws no mas moog nraag xwb os. Tab sis muaj cua me ntsis ces, muaj cua me ntsis ces cia li cov neeg caag qhuav taag ne, tsis muaj caag tsis muaj hav kaub li, tsis muaj caag ntsa huv li ne, muaj cov caag tav qhuav taag, caag nyob. Cua twb tsis hlub, nws xav vau nws, nws lwj tag nws xav vau nws. Yeej raug, raug lawm tab sis tej zag cov twm kib tag nrho hauv li. Puab cov cua ntawd puab lug puab muaj neeg puab tiv thaiv cov tsaj lawm. Tsis raug, cig ntau npaum na. Peb tus twm muab leej khib siv rau tsev no. Khib tsis tsev no. Twb tsis yog tso thiab, tseem muab khi khov khov. Muab tso kiag nws nyob nws. Nyob twg los twb nqa kuv tus txhaum lawm thiab, tsis laib txhaum txhaum txhaum. Cov nquag nquag nqa txaj na, tib xyoo tsis pum nqa txhaum txhaum tsis. Cov neeg no Txav no, txav no koj twb txav nag hmo los? Nag hmo ces muaj ib tug twm tsuab kiag rau tod li ces yog khuam lawv txoj xav fais saud ces yog tsis txiav ces tsis plam saud li li. Ces nag hmo kuv maub tuaj txiav ko xaub tsis ntse li na. Ua, lawv thaij saib na. Kuv twb tias kom muab tej ntoo no ntov tas mam li ua vaj. Koj twb ces hais niam nkag kuv koj ntsev kuv hais ob peb xyoo no li. Neb tsob ko los kuv laib muab tso kom tas, tsob no mas npua muab tus tuav mas cov cag tawm tas. Cag tsis khov no ces yuav tuaj kuas. Muab ntub lug tod los yog cas. Tej tsob no teb lawm cov ntoo yas ntsoog tag nrho ces lawv suav tsob rau yus ces poob txog plaub tsib lab nyiaj dawb dawb na. Pas hais vauv, vauv keej kawg, kuv vauv kam tsis kuv vauv txav. Tso hov nws nce nws mus txav nws. Nws keej npaum nplog li os. Lawv, kuv tsis muaj peev xwm txav tau lawm. Yog qaug ces hais ncaj ntawd qaug ces yuav tsum koj cov ntoo ces yuav xiam koj cov ntoo ces koj pab muab txav pov tseg. Cov no ces kuv twb hais rau Yeej Ntxhav tias kom Yeej Ntxhav tuaj tso kom tag cov taws no, Yeej Ntxhav ua kom tag, tsob ntoo Yeej Ntxhav au li kom Yeej Ntxhav txo laib xwb no. Yeej Ntxhav tias koj hais lus nyuaj, Yeej Ntxhav tsam koj tsis kam no ces kuv tsis kam xwb. Kuv twb hais rau nws tas kuv nce tsis tau na. Yog tas ntshai tsam es tsis qaug es tais xam fais no ces kuv, mej cov hluas mej tuaj txav mej, kuv tsis txwv na tsob ntoo. Es yog hais tias koj tias kom yawg txiav tias koj yuav au cov taws no ces yog tias yog li ces yawg tsis kam txiav. Ho yog yawg txiav muab cov taws yawg no mas yawg thiaj ntiav nplog tuaj txiav. Xam khib tag npaum li hov es mus haus. Ces yawg hais ntawd kuv ces kuv thiaj tias kom yawg txiav yawg taws yawg au yawg, es yawg txiav raug yawg xam fais los yawg mam kho yawg. Ces yawg tias yawg twb hais koj ib zaug koj tsis kam. Yog kuv tsis kam txav, kuv nce tsis tau mus txav. Es kuv mus txav saud tsis muaj tus rub ceg na, tsis muaj tus muab hlua rub cov ceg no ces yuav mus ntaus xam fais hab lawm. Ces yuav tau ob peb leeg ne, kuv laug lawm kuv ib leeg xwb kuv yag yeej na. Cov hluas xwb mas xob xeem khib li. Xob xeem khib, qhov twg yog yuav puas tsuaj rau yus ces kav tsij ua kav tsij txav xwb ntag. Xeem khib txav xyoo no txawm au cov tag no tib si mam li kam txav seb xeem khib dlhau. Txav kom puab phais rau kuv cov xaim fais no xwb. Tawg koj yuav koj no mas phais tuab neeg ncaj ncees os. Ntxhais yog ntxhais, ntxhais yog vauv, ntxhais yog tub yog kiv. Ho yog txav yuav au cov tag tuaj tib si mam li kam seb, kuv tsis hnav li os. Nyob tus tuaj has phua thaum kws toj ntoob ntsem me puab ni pij ua xaim fais caj. Kuv tuaj has qhov tib tsis nug has li mas. Cov ntaub no yog ntau tham ma xaj nws tuaj nws ib txwm yuav tau cov av no ces nws nyob nws hauv nuav ces tsis xav maj ntuv tau xwb. Ces nrog puab lub qub tsev no ces yog ntav, thaum hov ces yog kuv tseem muab nyaj ces kuv ntav. Txav hab me nyuam ntws txav, muab ntuv tag rau huv, peb tshem cov ntoo hauv taws tag, ces puab mam yuav ces tshuav ib tug ces puab muab nws vauv muab txav tag lawm, ces tshuav cov nyob kuv av no ces tsis muaj tuab neeg txav li. Tis txav los yuav cov tawg no, tis txav los xav yuav cov tawg no, tsis xav kam rau kuv. Ces tsis xav kam cov tawg rau kuv ces kuv tsis kam hab, ces tau thaum no xaj ces nws nyob nws xwb las. Ub, tab lais. Kuv ho tawm plaws qhov no txog ntawd xwb ho, yog kuv txhob tawm mas xyov zoo cas lawm. Cua tham ma das xwb vas. Cua loj li loj. Tab lais kawg kag li, ces ntoo tsuam tag nrho, tab sis kuj tsis ntau, cov twm kuj tsis muaj phoom thiaj hais hab. Ib tug khi qhov no kiag, ib tug na, ib tug khi qhov no, ib tug khi ntawd, ib tug khi tom ko. Muaj, nws tsis muaj kev txhum, nws tsis muaj kev xav hais, ces tus ntoo qaug los cov cua luag muaj tswv, puab cov tub mab tub qhe, puab lug puab tiv thaiv tag lawm, xav tsis raug lawm, xav tsis raug peb cov tsaj. Tus twm no hab, tus twm no hab, ob tug no, peb tus twm no nyob hu no tag nrho, hu no tag nrho tab sis kuj tsis muaj ib tug yuav raug sab. Tej zaum yeej raug lus ntau hab os, tab sis tsis paub has tas nws ces kuj tsis raug sab hab. Ces hnub no ces laib muab cov ntoo no txav tawm kom tag hwb, muab txav tawm kom tag. Ntoo nyob ze vaj ze tsev. Kuv mam li txav. Ntoo nyob ze vaj ze tsev txhawv tseg li, txhawv ntshaw kiag li. Qhov no twb tsis yog ze peb tsev, nyob puag tom vaj. Tsob khuv tim nplej mas qaug tsis taug li, tab sis yog pum tsob no zoo no ces ob tsob ntag ces yuav tsis tseg hab yuav ntav nplog tuaj. Lawv nplog tsav nplog yuav au cov ceg hab ntag. Nws yuav nplog a. Tsis laib tawg hab ne. Luag txaib luag tsis yuav, luag niam txaib koj. Tsis laib kav liam, yus twb txaib tsis tau. Txav ces lawv muab teeb saib lawv pes tsawg kiau ces lawv them. Koj tias ob sab nrog ntawd yuav laib li ob, yuav laib ob me kuas. Tsis txaib, tsis txaib, puab txaib puab yuav ces ntaus Moob Ntej vaj, ntaus Moob Ntej ntoo yav ces yus tau them nyiaj poob nyiaj dlawb, muaj nyiaj them. Tawm ntuj qhua, tawm ntuj qhua tab twg. Tawm ntuj qhua ib teb khoom pawv tag rau mas, mas kuv nplog tuaj txav mas, ntuj nag no nplog kab nceb. Tshav ntuj nrig nplog txaib tau kawg. Ntaus tej khoom tsis npaum ntaus luag vaj. Ntaus luag vaj ntaus luag khoom ces poob nyiaj, ntaus yus li mas yuav cas. Lub vaj xwb kua ntsis mas cuag ntiv teg thiab lawm. Ntsis xwb kua cuag ntiv teg, tsis khoom tej dlev noj li. Saib li no xwb tsoom phooj ywg li. Ntshai kawg kiag. Nws tsis yog ib tug tuab neeg twg xob txim ntuv, nws tsis muaj cag es cua lug me ntsis ces cia li qaug nws xwb. Nws tsis muaj phoom xav hais. Kuj zoo ntau lawm, zoo saib ntau. Saib li caum lawm. Tus ntoo muab lub tsev yooj muab lub tsev twm es ntaus tag li no cov ceg mas cuag ntiv teg su saum no xwb. Cov twm kuj tseem nyob kuj tsis muaj tus raug mob li cas lawm, tawm li saib li caum lawm.